وإلى فضيلة الشيخ محمد سعيد عبد الرحيم جزاه الله خير على كلمة الترحيب والتعريف. الآن نعرف من هو فضيلة الدكتور محمد إسماعيل العالم الأديب الأصولي المكي، زادنا الله وإياكم حبا إلى فضيلة الشيخ الدكتور محمد إسماعيل، ونفعنا الله به وبعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. والآن وصلنا إلى البرنامج المحاضرة العلمية مع فضيلة الشيخ الدكتور محمد إسماعيل، فإن شاء الله سيترجمها فضيلة الأستاذ الكياهي عبد الله هاشم الحاج. وأخيرا مني والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلى حضرة الشيخ الدكتور العالم الأديب الأصولي محمد بن إسماعيل عثمان زين فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الهادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحمد الله سبحانه وتعالى أولا، فله الحمد كله وله الثناء كله على كل ما يجري علينا من النعم، ظاهرها وباطنها، عاجلها وآجلها، فهو سبحانه وتعالى المنعم حقيقة والمنعم ابتداء، وهو سبحانه وتعالى الذي يعطي من يشاء وكيف يشاء ومتى يشاء. أحمد الله على هذه الزيارة الميمونة المباركة لبلادكم، والتي هي تلبية لدعوة منكم، فالكريم إذا فتح بابه وداره سهل على الناس الدخول إلى منزله بارتياح وانشراح صدر. فأنتم جزاكم الله خيرا فتحتم دياركم وقلوبكم لاستقبال أهل العلم وأهل الحرمين وأهل اليمن وغيرهم من المسلمين، فتوافد الناس إليكم، فهذه نعمة ومنة من الله سبحانه وتعالى جعلها في قلوب من يسكن هذه البلاد. Beliau Dr. Syekh Muhammad pertama kali memanjatkan puji syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala atas beberapa karunia nikmat yang telah diberikan kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik nikmat zahir ataupun nikmat batin. Kedua kalinya beliau merasa bersyukur dan tersanjung atas kunjungan beliau di daerah kita Sarang Rembang, di mana di lokasi ini banyak ma'ahid untuk mentarbiyah para auladul muslimin. Yang ketiga kalinya beliau mengucapkan jazakumullah khaira ala hudurikum atas tarhib, atas penghormatan, penerimaan dan respon yang baik terhadap ahlu ilmi dan ahli haramain. وبالخصوص زيارة معاهد العلم وأهل العلم فيها بركة عظيمة تعود على القلوب وتعود على الأرواح وتعود على كل من كان مجاورا لأهل العلم ومحبا لهم ومستمعا إليهم
لأن الله سبحانه وتعالى جعل العلماء هم محور الأمة، عليهم يدور الناس، فحيثما كان العلماء كان الناس، وكيفما كان العلماء كان الناس. جعل الله سبحانه وتعالى بيدهم كثيرا من الأمور، وقلدهم كثيرا من التكاليف، وجعل محبتهم في قلوب الناس وهيبتهم في قلوب الناس. فكلما كان أهل العلم متواصلين مع بعضهم، متزاورين متباذلين، كلما عاد ذلك على الأمة الإسلامية بالخير، لأن في اجتماع أهل العلم وفي محبتهم لبعضهم اجتماعا لكلمة الأمة. Terlebih khusus ziarah ke pondok, ke ahli ilmi, di mana di setiap media yang ada pondok ahlul ilmi akan turun berkah yang kembali kepada hati, ruh, dan para pecinta-pecinta ahli ilmu dan medianya. Sebab Allah itu menjadikan ulama sebagai tempat pijakan, tempat mendiskusikan sesuatu problematika umat. Di mana ada ulama, di situ pasti ada umat. Mahabbah, rasa atau kewibawaan seorang ulama telah diciptakan oleh Allah agar mereka dicintai oleh orang-orang yang menyenangi ilmu dan intelektualnya. Di sini, di tempat media ilmu, ahli ilmu saling, para tolabah berinteraksi dengan tolabah yang lain, di mana kumpulnya satu ahli ilmu dengan yang lain akan mendatangkan keberkahan yang luar biasa. وثانيا أتقدم بالشكر الجزيل والامتنان لكل هؤلاء المشايخ والعلماء الذين تشرفت بزيارتهم. وفي هذه اللحظات نحن في ساحة ومنزل هذا المعهد المبارك، ومنزل صاحب هذا المعهد المبارك الذي أكرمنا واستضافنا. وهذا دأب أهل العلم، وهذا دأب أهل الفضل، فالشكر لهم. أخبر الله سبحانه وتعالى أنه من لوازم المحبة، فالثناء على الناس بالفضل الجميل والشكر من دواعي ومن حقوق الأخوة الإسلامية بين المسلمين. قال عليه الصلاة والسلام: من أسدى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تستطيعوا أن تكافئوه فاستغفروا له، يعني ادعوا له. فالفقير ما أستطيع أن أكافئكم على هذا الإكرام وعلى هذا الاستقبال، يعجز اللسان وتعجز الجوارح عن مكافأتكم، وإنما الله سبحانه وتعالى هو الذي يجزيكم خير الجزاء. منذ أن نزلنا هذه البلاد وحتى نعود إلى مكة المكرمة نذكر كل خير، وما رأينا إلا كل خير، فجزاكم الله خيري الدنيا والآخرة، وجعل هذا الفضل دائما عندكم، وجعلها أخوة إسلامية متصلة في الدنيا والآخرة، لأن الأخوة الإسلامية في الدنيا شافعة نافعة لأصحابها يوم القيامة. فكل الأصدقاء وكل الإخوة يوم القيامة ما أحد ينظر إلى أخيه ولا يعرفه ولا يلتفت إليه إلا إن كانت أخوتهم في الدنيا على ما يرضي الله.
ورسوله صلى الله عليه وسلم: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. فمن كانت أخوته في الدنيا على هذا المنهج فإنه يكونون أيضا إخوة يوم القيامة. ومن كانت أخوته في الدنيا على غير هذا المنهج كانت صداقة في الدنيا عداوة يوم القيامة. ولذلك يجب على المؤمن أن يتخير من يجالس، ويتخير من يصاحب، ويتخير إذا كان يجب عليه أن يتخير في الشيوخ كما قال أهل العلم، حتى لا يأتي عند شيخ ثم يتركه فتذهب بركته عنه. فكيف لا يتخير في الأصدقاء وفي الأصحاب؟ يقول أهل العلم: من ثبت نبت، أي من ثبت عند الشيوخ ولم يتحول عنهم نبت في العلم ونمى مثل الشجرة وأثمر. وأما من كان هكذا يأخذ عند الشيخ ثم يتركه ويقلوه ويهجره، ثم عند غيره يتركه ويهجره، ثم عند غيره يتركه ويهجره، ما يحصل بركة أهل العلم، لأن الله عز وجل جعل هذا الهجر أمرا مذموما. وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. فهجر القرآن وأهل القرآن وهجر العلم وهجر أهل العلم أمر مذموم، فلا بد من الوفاء ولا بد من المواصلة ولا بد من المحبة. Yang kedua kalinya beliau mengucapkan terima kasih kepada keluarga besar Pondok Pesantren Sarang, para ulama dan para masyayikhnya, dan beliau merasa tersanjung atas penghormatan dan kemuliaan yang diberikan kepada beliau. Secara pribadi beliau mengatakan tidak sanggup untuk membalas kebaikan-kebaikan ini baik secara fisik atau apapun. Beliau tadi sempat menyitir dawuhnya Rasulullah Muhammad SAW, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uh fa illam tastati'u fastaghfirulah. Kalau ada seseorang memberikan kebaikan kepadamu, balaslah minimal setimpal. Jika engkau tidak mampu untuk membalas kebaikan itu, maka mintakan maaf kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau hanya bisa membalas penghormatan ini dengan doa beliau, semoga Allah membalas kebaikan ini di hari kiamat kelak. Beliau menekankan pentingnya ukhuwah Islamiyah. Ukhuwah Islamiyah yang didasarkan rasa cinta kepada Allah itu akan nafi'ah, akan bermanfaat di dunia. Sebaliknya, kalau al-ukhuwah dibangun atas dasar materi, atas dasar duniawi, justru ukhuwah itu akan menjadi bencana, akan menjadi syakawah di hari kiamat kelak. Titik tekan beliau lagi, diharapkan, dianjurkan umat Islam untuk mendekatkan diri kepada para ulama, para alim, para ahlul ilmi, karena dari merekalah akan tumbuh berkah, dari merekalah akan tumbuh ilmu-ilmu yang bermanfaat. Beliau mengatakan ada sebuah makalah, man thabata nabat, artinya siapapun yang senantiasa secara kontinu muwadzabah, mulazamah kepada para syuyukh, kepada orang yang dekat dengan Allah, nabata, ilmunya akan tumbuh pesat. Karena ini berdasarkan istidlal dari hadis Rasulullah Muhammad SAW
Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu al-Qur'ana mahjura. Mungkin pada level kias Quran adalah simbol dari keimanan, syariat, wahyu dari Allah. Demikian juga tidak diperkenankan seorang pun untuk meninggalkan orang-orang yang telah membawa misi-misi Al-Quran di dalam menyampaikan misi tersebut kepada umat. وثالثا نحن نجتمع في هذه المعاهد العلمية المباركة التي يذكر فيها اسم الله وقرآنه وذكر رسوله صلى الله عليه وسلم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم ليلا ونهارا. ويأتي الطلاب هنا لطلب العلم، فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. من سلك طريقا يعني ولو واحدا، ولو طريقا واحدا يلتمس فيه علما، أي ولو علما واحدا، ولو مسألة واحدة، سهل الله له به أي بذلك الالتماس طريقا إلى الجنة. هذا في من يلتمس ويذهب طريقا واحدا ويتعلم لو مسألة واحدة من مسائل الدين، من مسائل الخير. فكيف بمن يقيم في معاهد العلم يتعلم ويسمع 24 ساعة، وهو في معاهد العلم ومعاقل العلم وفي أجواء العلم وبين أيدي العلماء، كيف لا يكون يسهل الله عز وجل له طريقا إلى الجنة؟ فهذه المعاهد وهذا التدريس وهذا الخير سبب من أسباب دخول الجنة بإذن الله سبحانه وتعالى. Ingkang kaping 3, beliau mengatakan, saya mendengar, mungkin beliau juga melihat, di pondok pesantren sarang ini banyak disebut nama Allah, banyak dizikirkan sholawat terhadap Rasulullah Muhammad SAW, banyak disebutkan, dipelajari hadis-hadis Nabi. Para pelajar berdatangan dari penjuru untuk belajar ilmu agama. Beliau mengingatkan ada sebuah hadis yang disabdakan oleh Rasulullah Muhammad SAW, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Lugasnya, terjemahnya adalah siapapun, beliau panjenenganipun Dr. Syekh Dr. Muhammad bin Ismail Usman Zain mengingatkan hadis man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Kalau saya terjemahkan bebasnya kurang lebih demikian: siapapun menempuh jalan untuk mencari ilmu, niscaya dengan mencari ilmu itu Allah akan memudahkan jalan menuju surga. Kaitannya dengan hadis ini, beliau memberikan arahan, pemahaman atas hadis ini, tariqan, yang dimaksud jalan menempuh ilmu meskipun satu jalan, walau wahidatan, yaltamisu fihi ilman. Beliau juga memperjelas meskipun walau ilman wahidan. Kata beliau, kalau toh kita eksis konsisten mencari ilmu meskipun satu jalan, meskipun satu ilmu, dijanjikan ada reward dari Allah untuk dipermudahkan menuju surga,
apalagi bagi mereka yang senantiasa selama 24 jam full time mencari ilmu semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya dengan adanya ilmu ini Allah mempermudah bagi umat Islam untuk menempuh ke surga. وهذا العلم المبارك العلم الذي أمرنا الله عز وجل بأن نكون في سلك أهله أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه سبب النجاة في الدنيا وفي الآخرة. فقد قسم النبي عليه الصلاة والسلام الناس إلى 5 أقسام، جعل 4 منهم هم أهل السعادة، والقسم الخامس أنه من الهالكين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم آمرا موجبا لنا: كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا، ولا تكن الخامس فتهلك. كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا، ولا تكن الخامس فتهلك. من هو الخامس؟ هو الذي ليس بعالم ولا يتعلم لدى العلماء ولا يحب العلماء ولا يستمع إلى كلامهم، فهذا مصيره إلى الهلاك. وأما 4 الأول فإنهم بإذن الله عز وجل من أهل النجاة في الدنيا وفي الآخرة. Beliau memberikan kriteria ilmu yang mubarak, ilmu yang penuh berkah. Kriterianya adalah ilmu-ilmu yang menyebabkan pemiliknya bisa selamat najah. Ini berpijak pada hadis Nabi Muhammad SAW, di mana Nabi amiron, ditekankan, Nabi memerintahkan kepada umatnya untuk menjadi 4 kategori. Idealnya kewajiban umat Islam untuk terklasifikasikan pada 4 kategori ini. Pertama, kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban wala takun khamisan tahlik. Kurang lebih terjemahan lugasnya begini: wahai umatku, jadilah engkau orang yang alim, menjadilah seorang yang intelektual. Au muta'aliman, kalau tidak pada kualifikasi alim, jadilah pelajar. Kalau tidak pada 2 kategori itu, jadilah sami'an, orang yang senantiasa mendengarkan petuah dan nasihat para ulama. Kalau tidak bisa begitu, kalau keterbatasan waktu dan lain sebagainya, au muhibban, minimal pada klasifikasi terakhir, jadilah orang umat Islam yang senantiasa mencintai ulama semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takun khamisan tahlik, janganlah engkau masuk pada kriteria yang kelima, niscaya akan hancur, tidak akan ada keberkahan dalam hidup jenengan. Siapa orang yang masuk kriteria yang kelima? Orang yang tidak alim, tidak muta'aliman, tidak mendengarkan petuah ulama, dan mereka yang tidak mencintai ulama dan mereka membenci para ulama. ثم إن تعظيم العلم وأهله أول من علمنا ذلك وأول من افترض ذلك هو الله سبحانه وتعالى. وقد سمعنا في الآيات التي قرأها قارئ القرآن في افتتاح هذه الجلسة المباركة
سمعنا حكاية سيدنا آدم مع الملائكة، وأن الله سبحانه وتعالى علم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. ثم سمعنا أمره سبحانه وتعالى للملائكة بالسجود لآدم عليه السلام. متى أمرهم الله بالسجود؟ لما قال لآدم عليه السلام أنبئهم بأسمائهم، عرض علمه وفضله عليهم، فأمر الملائكة بالسجود له، بالسجود لأبينا آدم عليه الصلاة والسلام. وهذا السجود ليس سجود عبادة، هذا مستحيل عقلا وشرعا، إنما هو سجود تعظيم واحترام. أمر الله عز وجل الملائكة بأن يسجدوا تعظيما واحتراما لعلم ومكانة وفضل هذا المخلوق سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام. ولما تكبر وامتنع إبليس عليه لعنة الله طرده الله عز وجل من رحمته ولعنه الله عز وجل. فمن يتكبر على هذا العلم فليحذر، ومن يتكبر على هذه العلوم الفاضلة الشرعية الدينية